Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia dezenvolvimentu iha Timor-Leste no Sudeste Aziátiku, maibé alerta mós kona-ba ameasa husi mídia dijitál ba mídia konvensionál sira. Apresiasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e hato'o liuhusi nia diskursu abertura ba Dili Dialogue Forum ne'ebé organiza husi Konsellu Imprensa iha Dili, kinta-feira semana ne'e. Tuir Prezidente Repúblika ne'ebé sai mós icon ba Dili Dialogue Forum ne'e, Timor-Leste nia nivel liberdade imprensa aas liu iha Sudeste Aziátiku. Ida-ne'e tanba Konstituisaun RDTL garantia mídia livre, no garantia estabelesimentu mídia no plataforma oioin. Diversifikasaun mídia ne'e hatudu sinál pozitivu ba demokrasia iha Timor-Leste. Maski nune'e, Ramos Horta mós rekoñese dezafius barak mak mídia sira enfrenta, tanba situasaun ekonomia ladún permite atu hasa'e rendimentu natoon. Iha parte seluk, Prezidente Repúblika la konkorda ho inisiativa atu hamosu lei ne'ebé kriminaliza mídia. Tanba bainhira jornalista hakerek sala, la iha impaktu ba ema ida nia moris. Bom, primeiru, hatete lalika lakon tempu lori ba tribunál. Ko'alia maka ba ho Press Council. Press Council nia papél mak ida-ne'e monitora hotu-hotu nia atividade, liberdade de imprensa, maibé komportamentu profisionál mídia nian. I entre ema ne'ebé sente vítima, ne'e, mídia nia reporting, ho Press Council i ho jornalista ne'e bele rezolve. I ha'u hatete ha'u la konkorda ho lei be kriminaliza be difamasaun. Hakarak haree lei ne'e seidauk muda. Seidauk. Ha'u hakarak lei ne'e muda. Lei uluk hanoin atu muda, maibé la konsege muda, ne'ebé kontinua, la iha kriminalizasaun. Entaun, ne'e mak ha'u hakarak haree sei muda. Ha'u sei propoin para muda lei ne'e, para la kriminaliza difamasaun. Se karik sira la muda, prezidente sei veta ka? Lae, portantu, ha'u sei ko'alia, halo diálogu iha tinan foun ne'e mai, períodu antes de eleisaun, ha'u kedas agora, mas depois ha'u haree ko'alia ho bankada balun para muda de'it. Para que kriminaliza? Entaun, loloos devia kriminaliza kuandu halo be atividades hanesan ne'e, ou iha kontratu Estadu, Estadu selu ó, i depois la iha produtividade. Loron tomak tuur iha ne'ebá hanesan asesór, manán 3000 ka 5000 dólares, la halo buat ida. Ne'e mak krime boot liu fali. Kriminaliza ida-ne'e. Agora, difamasaun ne'e intensionál ka la intensionál. Dala ruma tanba jornalista mós ansi hakarak hakerek, la halo investigasaun, la iha meius halo investigasaun, ba iha rai seluk, sira halo investigasaun kle'an loos, mas ho jornalista lubuk ida mak halo investigasaun. Ita-nia la, tantu ne'e duni di'ak liu lalika husik hatún tiha be kriminaliza difamasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kontente, tanba durante tinan 20 ona, mídia Timor-Leste la iha krime organizadu, la iha violénsia polítika no violénsia relijiozu ka étniku. Reportajen Selviana Kait, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.